vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ o tondũ twĩthĩĩtwe twĩũmanyĩthya nĩ kana vilingi wa maũvoo tũkakũetea syaũngama mwendo wa saa 1 wa wĩoo na saa 3 sya wĩoo. Nĩ syaũngama saa 3 sya wĩoo, ndiũthokya tũkwatĩanĩe ĩmwe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Inspector wa volisi na anini make kũema kũkomana na atongoi ma ũlei kũmanya matambya ala mosete ĩũlũ wa mbũlĩĩli kũvalany'a maũmbano ma atongoi aa. Ene nthĩ Ũkamba kũthuthw'a meyĩandĩkĩthye kula kwa wingĩ kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene wa mwaka tũendete. Ateti kwendeka mavetange siasa walany'onĩ wa kwĩkĩa amũika vinya na kũmanenga ũtũĩka wa Machakos Youth Service. Na Spika Moses Wetangula kũweta kana mbunge nĩkũendeea kũseseea kĩnandũ kya NGCDF kĩendee kũete maendeeo kwa mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kana President William Ruto nĩũlikĩlĩĩlĩte ũthũkũmi wa volisi? We nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kana President William Ruto nĩũlikĩlĩĩlĩte ũthũkũmi wa mũvea wa volisi? Nĩtũma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwĩthĩwa matambũka ovisinĩ wa Inspector mũnene wa volisi maendete kũmanya vala ũvikĩtye ũkunĩkĩli ĩũlũ wa mbũlĩĩli ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa amwe ma maũmbano moo. Na ĩndĩ twenda kwĩw'a woni waku, tũnengelele ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku. Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee kwĩloela ũĩ kwa 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũndũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeete na vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩmavika ovisinĩ wa Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kĩlolonĩ kya kũmanya matambya ala mosetwe nĩ mũvea wa volisi kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa maũmbanonĩ ma ngalĩko ya ũlei. Ndongoi ithi nĩsyaweta kana iinethĩa Kanja kana anini make ovisinĩ, vala maweta kana makasyokethya ovisinĩ ũũ Wakatano kyumwanĩ kĩĩ mwaka mweũ. Ena maũvoo. Atongoi aa kuma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmatambũka ovisinĩ wa Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmanya matambya ala mũvea wa volisi wosete maovisa ala mekonisye nthĩnĩ wa kĩko kya kũvithũkĩwa kwa atongoi aa ma ũlei kavindanĩ kala matambũkĩte kanisanĩ wa ACK Witima, ũla wĩ Othaya kaũntinĩ ya Nyeri. IG undertook that by today, the 16th, when we return here, he'll have a full report on action taken and remedial measures put in place to address these serious concerns that the entire leadership of the opposition had raised. Neena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa nĩmonany'a ũthatu woo ĩtina wa kũema kwĩthĩa Kanja kana anini make ovisinĩ, vala matelemya kũsyokethya ovisinĩ ũsu maatĩanĩte na ene nthĩ matukũ 20 mweinĩ ũũ wa kelĩ. Tunarudi hapa Friday. Na tutakuja na Wakenya. Wakenya wenzetu tutakuja na wao hapa siku hiyo, kwa sababu hii inaonekana this type of obstinacy, this type of impunity can only be dealt with kupitia action ya wananchi wenyewe. General akasema turudi leo. Kusikia tunakuja, akatoroka. Akaambiwa na Kasongo, "Toroka, usikutane na hawa watu." Sisi tumemwambia Inspector General of Police, siku ya Ijumaa tutarudi hapo Jogoo House tukiandamana na wananchi 100,000 ndio ujibu hiyo maswali. Ndongoi ithi ĩtina nĩsyatwaĩsya ũmbano wa awanda katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, na vala makomana na ene nthĩ kavindanĩ o ku maitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũendeesya syĩko sya kũmavithũkĩa ene nthĩ, na vala maovisaa ma volisi manatũĩkisye nzeve ya kwĩtĩkya methoi ũmbanonĩ ũla ũnatongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM, Edwin Sifuna. Jogoo House saa 2 ndio huyu Inspector General atujibu kwa nini polisi wanavamia kanisa zetu, kwa nini wanaumiza akina mama, Kwa nini wanaumiza watoto? Huyu Kasongo, ile tabia ya kuua wamama na watoto kanisani hajawacha. Na sisi tunataka tuseme, tutamobilize Wakenya mpaka huyu Kipchumba Murkomen atoke kazini, aende nyumbani. Hata jana pale Kitengela, Murkomen ametuma askari kupiga Sifuna na Babu Owino kwa sababu ODM imesambaratika. Unajua huyu Kasongo alikuwa amenunua ODM, akanunua kwa watu watatu. Huyu mzee anaitwa Oburu Odinga na Junet Mohamed na huyu Gladys Wanga, lakini ODM ile ya baba yote ikabaki na Sifuna na Babu Owino. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno amũika, nĩmathuthw'a kũendeea kwĩyũmbany'a na kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura kwondũ wa kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ Alexander Kilonzo, ũla nĩ mũteti kuma Matũngũlũ, aiweta kana kũvika vau kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ ũkĩte kyelekele vala ve Kalonzo Musyoka na mbaĩ ya Mũkamba, na ĩla ĩthĩwa lainĩ wa mbee kũmũkwata mbau. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Kalonzo aweta kana kũvika vau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka no ũtonye ũnengelelwa kĩvevelo kya ũkĩlya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident vaa Kenya, na mbaĩ ya Mũkamba mevo amũika maĩlethĩwa lainĩ wa mbee kwosa kura kũĩkĩĩthya kana nĩmamũtw'ĩkĩthya president wa nthĩ ĩno ya Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe mwaka ũkĩte. Mũika yu twĩ na opportunity kũũ Ũkamba. Watata ũsisya nthĩnĩ wa atongoi ala maendete ũrangĩwa makose flag bearer, mũtongoi ũmwe witũ ũla nĩ Kalonzo Musyoka, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, ena chance kĩnene mũno kya ũtw'ĩka flag bearer. Na ndai ũtw'ĩka flag bearer, ithyĩ ta Akamba nĩtaĩlĩte ĩmba tĩkũnĩte ithyĩ kĩusũsyo, ona kembo 100% ĩyongelawa, tĩkakũna 100% plus. Ithyĩ ene ta Akamba tĩkekĩa kĩthito kya kwosa kula, na kĩndũ kya mbee nĩ mũika. Mũika kĩla ndonya ũkũthuthya, wamina sukulu vae, ekasya things will be free and automatic. Vai kĩndũ kĩthiũka free, no tambie ũng'ang'ana ithyĩ ene, tĩkalainisye kũu kwitũ, na kũlainisya kwitũ kwĩka ata? Tĩitĩkembwe na kula. Ũndũ mbaĩ ila ingĩ syumĩlaa, ikaiũkũna kula kũkasaanĩa. Yu mũika kwa ndaĩa syonthe, Kalonzo nũũ ũkĩte ũnewa flag bearer ya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nũkũikwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, ithyĩ Akamba tĩtonanĩtye good example kwa mbaĩ ila ingĩ. Ĩngĩ iweta kana amũika mena kĩanda na ũtonyi wa kũvĩndũa ũtongoi ũla mew'a ta wĩna thĩna kana wĩna maweku, na kĩĩ kyonthe kĩtonyeka kwĩsĩla nzĩa ya ũkũna kura nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Ithyĩ ene nthĩ, ĩla wokona wasakũa mbiti ĩkaũsungĩe mbũi, ndũka expect kĩndũ kĩngĩ eka kwĩthĩlaa kĩla mũthenya mbũi syaku ite na maa. Kwoou ũtongoi mũthũku ũetetwe kwĩthĩwa nithyĩ tũũsakũa atongoi athũku, na ĩngĩ saa ingĩ ithyĩ tĩyema ũthi ũsakũa atongoi, tĩyĩthĩa tĩsakũĩwe. Kwoou ĩtaĩlĩte amba ũsisya o atongoi tĩyasya nĩ athũku, tĩisye kana naitũ ĩtĩmbaa tĩ participatĩte kwa ũmasakũa. Kĩla ndonya ũthuthya mũika nĩ mũika eka ũtinda yu wa mbu vaya, na tũyĩsa ĩthĩla ndwaakũna kula. Ĩngĩ imendaa ene nthĩ namo kũendeea na ũthũngũlũla atongoi kwĩanana na ũthũkũmi woo vate kũvũvũany'a kana kũvĩngĩĩswa na matambya angĩ mataĩlĩte. Kuma mwaka wambĩĩa nginya ũmũnthĩ ũũ, nĩtwĩsĩ ũndũ taanĩkĩtwe masuanĩ na atongoi mambĩĩie me failures na meevitha. Yu ĩmambĩĩe umĩla kũla manavw'ĩkĩĩte, nĩmambĩĩie alĩkya maswii moo mokĩte. O ũndũ ũkũyũkaa maswii make, tĩkakũnanĩasya nzoka na matumbĩ mayo. Kwoou yu mwene nthĩ, ĩka atĩlĩlĩ, osa kula, na ũyĩ prepare, na ndũ make sure mũtongoi ũla tũũthi ũsakũa nĩ mũtongoi ũla ũkũyũtũnenga sela sya ũtethya kĩsio kitũ, kya ũtethya syana sitũ, na kya ũkũyũtethya andũ maitũ ala me nthĩnĩ wa area ĩla tũũthi ũmũkũnĩa kula. Tikatate ũkengwa, tondũ ĩmeũthi kũka na mbesa ila matũe mavithĩte, na ithyĩ tĩkaya na tĩyĩmanthĩa mũtongoi ũla ũkatũtethya. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ateti nĩmendeka kũvetanga siasa walany'onĩ wa mũika Masakũ wa MYS kwa kwĩthĩwa ũendee kũtethya amũika, na vala kwa oyu amũika ma kelĩ walany'onĩ ũũ 1700 maendee kũkwata maũvundĩsyo ma kĩũvundi. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ mũtai wa ngavana wa Masakũ maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nick Nyamai, ũla ĩngĩ wamũkathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti kĩthitonĩ kyake kya kũkĩlya amũika Masakũ. Annet Mumo ena maũvoo. Ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku ũtongoinĩ wake ngavana Wavinya Ndeti kwosa amũika 1700 kwa savalĩ wa kelĩ walany'onĩ wa kũkĩlya amũika wa Machakos Youth Service, amwe ma ateti kaũntĩnĩ ĩĩ nĩmaendee kũleana na walany'o ũũ. Ekai nĩwete ndeto ĩmwe. Kĩtuminĩ kĩu, mũtei wa ngavana Wavinya maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nicholas Nyamai nĩwatũla mũtĩ ateti aa aimenda mavetange ũteti walany'onĩ wa kũkĩlya amũika ma kaũntĩ ya Masaku. Nĩsũngĩe amwe katĩ ka andũ ma siasa ala ĩnew'ĩa mayasya kana aĩ ngavana yosa andũ makathi makasesa vandũ vau yũsomethw'a. Let me tell you something, politicians. Tambei ũnenge amũika ndaĩa. Amũika mosetwe ĩ ngavana nĩ kana wĩthĩe kana nĩmasomethw'a, asyai vai kĩndũ ona kĩmwe mekũĩva. Hakuna. For all those months, we woswa nĩ kana kakoswa nĩ ngavana, vai kĩndũ ona kĩmwe we ta mũsyai ũkũĩva nginya ĩla kakamina. Ĩndĩ Ngai, ũsu nĩ wĩa mũseo ngavana wĩkĩte kana ti wĩa mũseo? Andũ aa ma siasa tũmee ata? Tuambie aje? Tũmee ata? Tũmee ata? Tũmee ata? Tũmee one term na washindwe, si ndio? Nicholas ĩngĩ nĩwamũkathĩĩa ngavana Wavinya nũndũ wa kĩthito kyake kya kũtetheesya amũika na kũthũkũma andũ ma Masaku. Ayasya kana nĩ kumana na kĩĩ vala ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete ũkasakũa yĩngĩ kwa term wa kelĩ. The Ndeti family, we are very proud. Twĩna mũvea mũno nenyu vyũ nũndũ ũtũnenge Ngavana Wavinya Ndeti. Asanteni sana. Kwekũnĩe ĩkovi ĩmwe. We are very proud of you. Mũtũnengete ngavana, ngavana mũthũkũmi, ngavana wĩ vata na andũ make ma Masaku, ngavana wĩ vata na andũ ma mũika, ngavana ũla itũneena wosie amũika 1700 masoma vaya Machakos Youth Service, na yu nĩmatwaiwe nthĩnĩ wa ũmanyĩsyo nĩ kana wĩthĩe kana nĩmaendeea na ũsoma maũvundĩsyo maingĩ, mevo vundi na angĩ maingĩ. Ngavana ũsu nĩwĩkĩte nesa. Ngavana Wavinya ndena vata na andũ ma mũika. Kĩla vandũ vonthe tũũthiũka. Tũendete Masaku, tũendete Mwala, nĩtũendete kũ. Andũ onthe measya kana ngavana Wavinya Ndeti nĩ two term. Nona andũ amwe measya ata? Two term. Kwanenge ngavana Wavinya two term, ngavana Wavinya. Asanteni sana. Kavinda kau nake minista wa ũkui na malelũ silikalĩnĩ ya Masaku, Nathaniel Nganga, nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wa ngavana Wavinya kwa kĩlungu kya myaka 3 ĩla wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Governor Wavinya Ndeti is dedicated and committed to the assignment ĩla wanengiwe na andũ ma Masaku. Na for the last 3 years, she has been able to demonstrate it not out just by words, but by real action. Nĩ mathikonĩ na kũu Kangundo, na twave nĩ kũkomana na the first governor, Alfred Mutua. So we were discussing projects ila tũendee na kwĩka sya ũtethya andũ maitũ. He was so shocked that in under 3 years, the county government of Machakos has been able to tarmac more than six roads, six new roads across the county. Nake anaeaa ngewa ya ũla maendee na kwĩkĩa, manaathanaa wana vu kwĩkĩa kuma Kangundo kwenda Mwala. While in the same sub-county, we are also tarmacking from Ngonda to Mbiuni, so that we also connect those areas. We have good plans in place, some already implemented and others ongoing. This year, nĩtũnaũie new equipment sya kwĩka road maintenance, 10 new graders, some rollers and wheel loaders. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwavũthĩĩsya ũthũkũmi wa kĩnandũ kya myako kana housing levy kĩla kyeekĩiwe nĩ silikalĩ ya President William Ruto, aiweta kana nĩkĩemetwe nĩ kũete mwĩana mũseo maũndũnĩ ma myako. Nyoro nĩwenda moalyũku mekwe kĩnandũnĩ kĩĩ, aiweta kana kuma mwakanĩ wa 2024 kĩietete moalyũku o na amwe, na vena vata wa kũtangĩĩa ilovia sya mwene nthĩ. Ĩngĩ aienda vethĩwe na ũtheu na umĩlu ĩũlũ wa kĩnandũ kĩĩ mwaka mweũ. Ena ĩlivoti. Mũyumbe ũyũ wa Kiharu aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana ona kũtw'ĩka silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩitila ene nthĩ koti wa waki wa nyũmba sya thooa wĩ nthĩ, livoti ya waki wa nyũmba vaa nthĩ ya Kenya yonany'a kana waki wa nyũmba ta ũtheete kwa kĩlungu kĩnene. Construction sector, especially in 2024, it is very clear that the housing levy is not going in the same direction as the growth in the construction sector, basing on 2024. 2025 was different because, of course, there was already a decline in 2024. So, even beyond that, I think Kenyans deserve also to have the cuts around housing levy. Nyoro nĩwakũlya ĩngĩ silikalĩ ĩkunĩkĩle ĩũlũ wa koti ũyũ na ĩyolanga koti mũnene ũla yĩendee na kunya Akenya, aiweta kana koti ũyũ ta wĩthĩĩtwe wĩ mũio mũito kwa Akenya ma ũkwati mũnini. This levy was actually not supposed to be a tax. It was supposed to be a saving initially. But the government, of course, changed that to become a tax. So we should also zoom in into those kind of areas where you are paying a specific tax, but you are not a beneficiary of that specific tax. I think the most critical thing for Kenyans, even after lowering the PAYE, they have been asking a very critical question. Why are we perpetually paying for housing levy? Money that is never counted when it comes to owning a home. So even beyond the PAYE, the government must go ahead and actually remove some of these levies that have proven that they are actually not working for the economy. Kavindanĩ kau, mũyũmbe ũyũ nĩwatelemya kũnengane namba sya simũ sya maovisa anene nthĩnĩ wa kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Vodacom, ayendekethya ene nthĩ methĩwe mayĩkũlĩlya nemo ene ĩũlũ wa kũthooa shares sya Safaricom. Aiweta kana silikalĩ ta yĩemete nĩ kũthambalala ĩũlũ wa ũthoosya ũũ. And because we've been seeing those in government chest thumping and they don't want to take responsibility to give credible feedback to Kenyans in terms of this transaction, I want to tell them this. We are giving you time to respond to issues that Kenyans are raising. And if people who are charged in negotiating for Kenyans will still continue to talk on behalf of the buyers, I am giving them this ultimatum today that I am going to give Kenyans the contacts of the directors of Vodacom so that Kenyans can engage them directly on behalf of their 100 shares per Kenyan, which the Kenyan government is selling. So we are going to give the number of the chairman of Vodacom. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwaweta kana ta mbunge nĩmekwĩthĩwa mũsalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa na kũkwata mbau kĩnandũ kya ilio mbunge NGCDF. Aiweta kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩthũkũmĩte wĩa mũseo kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo. Spika Wetangula ĩngĩ nĩwathana kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩkũendeea na kwaĩlw'a nĩ kana kũete maendeeo mbeange na ene nthĩ, kana kwa mbeange kwa ene nthĩ, ndeto ila waneena kavindanĩ kala eĩvikĩte sukulunĩ wa eĩtu wa Pate kauntinĩ ya Lamu. Hosea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineenea sukulunĩ wa eĩtu wa Pate kũya kauntinĩ ya Lamu, spika ũũ wa mbunge Moses Wetangula eweta kana kĩnandũ kya ilio mbunge kya CDF nĩkĩthũkũmĩte wĩa mũseo kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo na maendeeo angĩ. Aiweta kana mbunge nĩkũũngama kũkwata mbau na kũtetea kĩnandũ kĩĩ. Naona hii shule imejengwa na CDF. Na Mama Rwaida, hii ndio huwa nawaambia bunge, lazima tu protect NGCDF. Na mimi kama spika wenu nitaendelea kuwaunga mkono kwa sababu bila CDF mungengojea mpaka mtu mmoja kule Nairobi afikirie ndiye akuje ajenge jengo kama hili. Lakini CDF tukiweka, tunaachia mama kama mbunge wenu na nyinyi wenyewe kuamua ni nini mnataka kujenga. Kavindanĩ kau, Spika Wetangula ayongela na kwasya kana kĩnandũ kĩĩ kĩna masindano ya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti, aiweta kana mbunge nĩkũendeea kwaĩlya kĩnandũ kĩĩ kũete maendeeo mbeange kwĩ ene nthĩ ndũanĩ. Na tunaunga mkono uamuzi wa koti ya upeo kwa kusema ya kwamba CDF is not in competition with national government or with county governments. It is protected money from the national government kusaidia mashinani. Ya kuhakikisha CDF, uchumi ikikua, CDF pia inapanda, ili tuje tutengeneze ma classrooms kama haya. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Lamu ya ũmĩlonĩ wa sua nĩwaweta kana kwĩsĩla kĩnandũ kĩĩ kya CDF, masukulu maingĩ nĩmolangĩlĩtwe mũkuo na kũĩkĩĩthya masomo nĩmaendeea ũndũ vaĩlĩte. CDF na county government ya Lamu Mashariki, Sisi kwetu shule zote za Lamu Mashariki ni free secondary education. County government wanalipa 10,000 kwa kila mtoto, na CDF inalipa shilingi 7,000 kwa kila mwanafunzi, sio? So si tumelipa full, so ni free secondary education. Hii inasaidia mwanafunzi awe anapatikana shule, asiwe hayuko shule kwenda kutafuta school fees. Wakiwa pale shule, wakisoma, matokeo huwa mazuri. Katika mbinu ambayo tunazo, mojawapo ni hiyo, kuhakikisha mwanafunzi anapatikana kwa class. Elimu waithamini. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩkũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana President William Ruto nĩũlikĩlĩĩlĩte ũthũkũmi wa mũvea wa volisi? Na ĩndĩ o ũtũmani ũmwe ona mũndũ ũkwasya, nĩngwĩtĩkĩla nũndũ maovisa maete ithokoo, Ruto ndaneenaa nũndũ nĩwe ũmatũmaa. Nĩ Stephen Kwĩna Kathoka kuma Mombasa, Mazeras. We naku wĩasya ata? Nĩngũkunĩkĩla woni waku tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũmĩe kwĩsĩla 23915, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kĩnatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mali ya lato mũnene nĩyavulwa nĩ mwaki kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala mwako ũmwe wa nduka sya spare na chemicals ũvikĩĩie kũvya w'onthe kĩsionĩ kya Lebanon, kauntinĩ ya Mombasa. Minista wa malelũ na maũndũ ma mbanga kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, Daniel Manyala, nũelesya kana makwatie livoti mwendonĩ wa saa 1, vala mavikie kũvosya mwaki ũsu kũĩkĩĩthya ũinanyaĩĩka myakonĩ ĩla yĩ vakuvĩ. Angelina Musee ena ĩlivoti. Kwĩanana na ngũsĩ ya itho nĩ kana mwaki ũũ wambĩĩsye kwoneka mwendonĩ wa saa 11 kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala makũnie livoti kwĩ mũvĩa wa kũkitana na mbanga kauntinĩ ya Mombasa, na vala mokie mwendonĩ wa saa 1 na kũvikĩĩa kũvosya mwaki ũũ ũtanaete wasyo mbeange kana kũvikĩĩa myako ĩla yĩ vakuvĩ na ũsu ũminanie na kũvya. Kama unavyoona, eneo letu limeshika moto kuanzia 11 asubuhi, lakini tunashukuru Mombasa County wakishirikiana na Kenya Navy wamepambana na moto huu, hadi sasa wamefanikiwa kuuzima. Kusababishwa na moto hatukujua, maana tuliamka usingizini tukisikia kelele na moto ulikuwa umeshaanza. Hata hivi ni maduka ya spare mbele imechomeka, lakini Navy wamecooperate na Mombasa County na wakapigana na huo moto na wakahakikisha moto haukusongea kwenye maduka ya chemicals. Minista wa malelũ na maũndũ ma kũkitana na mbanga kauntinĩ ya Mombasa, Daniel Manyala, nĩwaweta kana ĩtina wa kũkwata livoti nĩmokie na kwambĩĩsya kũvosya mwaki ũũ, vala ũkũweta kana vaiĩ kĩndũ kĩnavikĩĩa kwovosw'a. Asubuhi ya leo, kati ya saa 1, yani tuseme saa 1 kamili, tulipata simu kuwa kuna moto hapa, na timu yetu ikarespond ndani ya dakika 5, wakaja hapa, walipata ni duka iliyokuwa ikichomeka kwa ndani. Baada ya kuchunguza zaidi ama kufungua mlango, wakapata ni duka la chemicals, na hizi chemicals ni kama zimeanza kuchomeka tangu usiku, kwa sababu unajua chemical hata moja na nyingine ikichanganyika, mara nyingi inaweza tokea kama ni moshi ama moto. O na wĩ o vo, vaiĩ mũndũ ũnavikĩĩa kũũmĩa nĩ kumana na mbanga ĩsu ya mwaki. Twashukuru ya kwa vote vile inavyoendelea, lakini tumesave life. Hakuna life ambayo iko reported ya kwa nini ama mtu ameumia, na property tunaisave kwa sababu tungeiwacha pale, ni nyumba hii na nyingine kama vile umeona vile zimeshikana. Tulirespond within 5 minutes kuja hapa, lakini kila aina ya moto kama zile classes za moto, unajua kuna class A, B, C, D. So kila class ya moto ina njia yake ya kuzima moto. Sasa ukiangalia ule moto ambao uko hapa ni a mixture of class A and D, A, C and D iko hapo, na uchache pia ya B. Sasa ukiangalia ni zote hizo zimechanganyika pamoja, moto kama huu ambao umetokezea hapa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ve na vata mũnene wa aĩmi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũatĩĩa maũtao ala meũnenganwe nĩ ataalamu ma ũĩmi, na mũno maũndũnĩ meũkonia ũalyũku wa nzeve na mbeũ, nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ matonye kũkwata ngetha ya kwĩana. Kwĩanana na ataalamu ma maũndũ ma ũĩmi, nĩ kana nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkethĩwa na lĩu wa kwĩana ethĩwa aĩmi nĩmeũkwata masomo ĩũlũ wa mbeũ na kũmaatĩĩa ũndũ vaĩlĩte. Daniel Mwongela nũkũelesya. Maineena ĩvinda yĩla matwaĩsya ũmbano na aĩmi kuma vaa Masaku, nĩmaelesya kana ve na vata mũno wa aĩmi kũvundĩwa ĩũlũ wa maũndũ ma ũvanda mbeũ ĩla yaĩlĩte na ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte, o ũndũ ũmwe na kwĩyũmbanasya kwĩ tene. Kĩndũ kya mbee twendaa kũtavya aĩmi nĩ kana waema kũũa mbeũ ĩla yaĩlĩte, of course, ngetha yaku yonthe yĩtha yanangĩka, nũndũ kũketha nesa no nginya wambĩĩe na mbeũ ĩla yaĩlĩte. Na wambĩĩa mbeũ ĩla yaĩlĩte, then ndũtũmĩa fertilizer ũla waĩlĩte. Lakini no nginya wĩvange ta wĩ mũkulima, nũndũ ndũtonya kũũa mbeũ season yambĩĩie kana mbua yambĩĩie, nũndũ by the time andũ ala angĩ mbeũ syoo syĩthe syaanie na syĩkĩwa fertilizer, ĩtw'ĩke yu nĩw'o ĩvinda ũũsemba ũiũe mbeũ. Kwoou twenda kũimiza wakulima mũũe mbeũ kwĩ tene, nĩ kana by the time mbua yũke, mwĩseĩthĩa nĩmũseũvĩtye mĩũnda, na ĩndĩ wĩseĩthĩa mwĩ na mbeũ ĩla yaĩlĩte, nĩ kana mũvande, nũndũ ũsu nĩw'o mwambĩlĩĩlyo wa mafanikio ala maĩlĩte. Ũndũ kwa ĩvinda ĩla mathingĩla vata wa aĩmi kũendeea ũkwatwa kw'oko, ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkusya wa ũalyũku wa nzeve, nĩ kenda nthĩ ya Kenya ĩtonye kwĩthĩwa na lĩu wa kwĩana na kwĩvathana na thĩna wa nzaa ũla ũendee na ũmĩkũmbĩla. Ĩvinda yĩĩ navĩtũkĩte, kũne a lot of kiangazi, kiangazi kingĩ na kũndũ kwingĩ andũ mayakwata mbemba, lakini weethĩa andũ ala mavandĩte mbemba tene. Kwanza ala manavandĩte mboso, mbemba ya Kĩkamba, inokie syoma. Kĩla kũnaie sua. Ũndũ ve syĩndũ ilĩ, drought resistant na early maturing. Nĩ tondũ wonaa ĩ, ngamĩla yo no ĩkala o myei ĩlĩ ĩtaya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Amũika kuma wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ kũthi maũmbanonĩ ma kwosany'a mawoni kana public participation nĩ kana kũvikya mavata moo kwĩ silikalĩ ya kaunti. Wĩtano ũla waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya mathaũ ya Mbooni, Brian Ndikũ, kavindanĩ kala eĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya volleyball kya Ũtuneni kũkũsĩĩa mathaũ ma semi-finals na finals sya mũvĩla wa volleyball sya timu sya ward ya Kĩteta Kĩsaũ, kana ligi mashinani. Ndikũ ĩngĩ nĩwamenda athaũki methĩwe na ndaĩa kĩwanzanĩ vamwe na kwĩmanyĩsya kũlũnga ũthatu yĩla meethĩwa na maũvĩtũkanu. Aiweta kana ũthatu nĩũtumaa ũthaũki wa Titus Makau ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala eĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya mũvĩla wa volleyball kya Ũtuneni, Ndikũ nĩwaumya ũkũlyo kwĩ amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũvika mbũmbanonĩ sya kwosany'a mawoni, aiweta kana yĩla malea kwĩyumĩlya, silikalĩ yonaa ta ĩanĩe. Nenda pia twĩthe twĩo twĩ sincere with ourselves. Nĩwĩsĩ serikali yu ĩtanĩawa tofauti through what? Public participation. Tũnĩwe mbesa. Na yu mwĩthaa twĩthe twĩ sincere. Nũndũ twĩthaa twĩtele mbesa syuma syĩ nini twambe ũvũa va. Kũu WhatsApp, tuko mwaka na kya mwaki. Lakini twakwĩa, ĩyumya ona tũkwĩvĩa kamota ũthi kwa kũlomba. Hiyo siku tulitafuta watu wa kusponsor waende, wakapotea. Kula milioni 1 tunengawa, that money ni kidogo sana. Kila na kutibanga. Hiyo hakuna pesa, ndio maana sasa unasikia kuna mtu analia pesa huu, pesa huu, pesa huu. And there's nothing you can do. So long as there are 20 public participation, tuendeea na kuya. Yu ward ile ingine inengetwe mbesa, Sulemani wewe unajua, milioni ile. 2 million, hivyo hivyo, depending on vile tumefika kwa public participation. Nini niye na alama kwa tiyo. Wanadhani tunafikia tu nini? Nitujaribu kupush as much as possible. Tunaenda 2 million. Lakini syaemela, at least no lazima tukwate ka 1.5. Paemela, that is next year. Ila sya mwaka ũno ũla kĩtomwe. Tikitoma nende tũkwaana. You do the twist is that. So long as you are not going for public participations, issues sya mbesa siendeea na kwĩtha sivo. But tukifika pale, I wish keka wa kelĩ twaĩ aingĩ. Tukavika vu. Tukavika vu andũ 60. Hatuwezi tuenda 2 million hii. Ve mũndũ tũvata. Tutapata hiyo pesa. But tukiendelea kulia pesa, pesa hapa chini na 20 public, na it's only hii kitu iko kwa any other development project. Nĩkyo kĩtumi wona tisindwa nũndũ wĩkĩla wendete public participation. Andũ ma mathaũ twavika andũ elĩ, wĩthĩa mũndũ wĩsĩte lelũ mavikĩte andũ meana. Mokie ũtũi mũima. Nani atapewa? Hawa. So yu ti ĩla ti ĩvinda ya tene ĩla twasya, "Sisi ndo tutapewa hii, hatujapewa hii," twambĩĩa kũaccuse mheshimiwa, mheshimiwa this, mheshimiwa that. No. Ni sisi hatujaenda. Nũndũ twathi vau nithyĩ tũweta, priorities sitũ ni. O ĩngĩ Ndiko nĩwamakũlya amũika kwĩthĩwa na ndaĩa kĩwanzanĩ na ũtee wa kĩwanza, aiweta kana ũthatu nũtumaa ũthaũki waa. Ateo kala ka incident kaumĩlile o kanini ka pressure ya game. Pressure ĩsu yũkie at time unnecessary. Hii set ya mbee kana ya kelĩ? Very unnecessary. Unajitoa kwa game mwenyewe. Mapema when you have a chance, si ndio? Saa hizi una chance yonthe, game ni open, it can go either way, na ũyĩkĩa pressure. Na it's normal, wathata, game itapotea pia. So, tũsisye vala wa kwenda pressure. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩwanzanĩ kya Ũtunenĩ kĩla kĩ wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ, sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea Titus Makau. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũimũkĩlĩlya Vilingi wa Maũvoo ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana President William Ruto nĩũlikĩlĩĩle ũthũkũmi wa mũvea wa volisi. Ve mũndũ kwasya ĩĩ nũlikĩlĩte nũndũ nĩwamanengie watho mathe maaũ nĩ Kĩtheka Nguthu kuma Ndoo, Kitui East. Ũngĩ akasya ĩĩ etawa Patricia e ngalĩko sya Salama. Ũngĩ akasya etawa Titus Konsi akasya ĩĩ Ruto nĩũlikĩlĩĩle mũvea wa volisi. John Mailo akasya kuma Kathama Mbiũnĩ Ward nĩw'o Ruto nĩũlikĩlĩĩlĩte volisi nũndũ andũ ma ũlei nĩmeũnyamaaw'a mĩkutanonĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku o ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa watambanie naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo o ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.